Je me souviens de ce jour comme si c'était hier. Elina est entrée dans le bureau avec une assurance qui m'a frappée comme un coup de foudre. Bonjour. Je suis Elina. La nouvelle graphiste, a-t-elle dit d'une voix chaude, presque chantante, avec cet accent subtil qui trahissait ses origines espagnoles. Et moi? Océane? Figée derrière mon écran. J'ai senti mon cœur s'emballer sans raison apparente. Le bureau était un chaos organisé, typique d'une agence de publicité parisienne. Des posters colorés tapissaient les murs. Des tasses de café froid traînaient sur les desks. Et l'air vibrait du cliquetis incessant des claviers. J'étais la directrice artistique, habituée à naviguer dans ce monde créatif où les idées fusent comme des feux d'artifice. Mais Elina. Elle portait une robe rouge vif qui contrastait avec le gris des immeubles haussmanniens visibles par la fenêtre. Ses cheveux noirs coupés courts encadraient un visage aux traits fins. Et ses yeux bruns pétillaient d'une intensité que je n'avais vue chez personne d'autre. Dès le premier déjeuner d'équipe, nos regards se sont croisés plus longtemps que nécessaire. « Tu viens d'où ?» ai-je demandé. Curieuse. De Madrid. Mais j'ai grandi à Paris, a-t-elle répondu avec un sourire qui dévoilait une rangée de dents parfaites. Mes parents sont venus ici pour le travail. Mais l'Espagne coule dans mes veines. J'ai ri. Et elle a ri avec moi. C'était le début. Les jours suivants, nos conversations ont fleuri comme des roses sauvages. On parlait de tout, des films de Almodovar qui la faisaient vibrer. Des balades le long de la Seine qui m'apaisaient. J'ai vite compris qu'elle était comme moi attirée par les femmes. Elle l'a glissé un soir, après une réunion tardive, alors que nous partagions un verre dans un bar du Marais. J'ai toujours su que j'aimais les filles, a-t-elle murmuré. Ses doigts effleurant les miens sur la table. Mon pouce est accéléré. Moi aussi, ai-je avoué. Et ce fut comme si un voile se levait. Notre amitié s'est diminuée rapidement. Elina apportait une passion espagnole à notre quotidien parisien, elle me traînait à des spectacles de flamenco dans des caves sombres, où les guitares et les claquements de talons me transportaient dans un autre monde. Siente-t-elle du hand, disait-elle. Ressens l'esprit. Et je le ressentais. Surtout quand nos mains se frôlaient pendant les applaudissements. Mais déjà, des ombres planaient. Elina évitait certains sujets. Quand je parlais de ma famille, mes parents libéraux qui m'avaient soutenu lors de mon coming out à 20 ans, elle changeait de conversation. Parlons d'art, disait-elle. J'attribuais cela à une pudeur culturelle, à ce feu intérieur qu'elle gardait pour elle. Pourtant, une nuit, après un dîner chez moi, elle s'est ouverte un peu. Ma famille est traditionnelle, a-t-elle confié, les yeux baissés. Il ne comprendrait pas. J'ai posé ma main sur la sienne. Tu n'es pas seule. Notre premier baiser est arrivé comme une tempête. C'était lors d'une fête d'entreprise, sur le toit d'un hôtel surplombant les lumières de Paris. La musique pulsait. L'alcool coulait. Et Elina m'a attiré dans un coin sombre. Ses lèvres ont rencontré les miennes avec une urgence qui m'a fait chavirer. Océane, a-t-elle murmuré contre ma peau. Je ne peux plus résister. Cette nuit-là, nous avons marché jusqu'à mon appartement, main dans la main, le cœur battant à l'unisson. Les semaines suivantes furent un tourbillon. Nous passions nos pauses déjeuner à nous embrasser dans des ruelles cachées, nos soirées à explorer la ville comme des amantes secrètes. Elina me racontait des histoires de son enfance à Madrid, des fêtes animées par des chants gitans, et je lui parlais de mes rêves d'une vie libre, sans chaîne. Avec toi.
Je me sens vivante, disais-je. Elle souriait. Mais parfois, un voile de tristesse passait dans ses yeux. Puis vint le premier conflit. Un appel téléphonique. Un soir où elle était chez moi. Sa mère, de l'autre bout du fil, parlait en espagnol rapide. Elina a pâli. Répondu brièvement. Puis raccroché. Rien d'important, a-t-elle dit. Mais je l'ai vue trembler. Dis-moi la vérité, ai-je insisté. Elle a hésité. Ma famille veut que je rentre pour un mariage arrangé. Avec un homme. Mon monde s'est effondré. Quoi? Tu es fiancé? Elle a nié. Mais ses yeux disaient autre chose. C'est compliqué. Océane. Donne-moi du temps. Je lui ai donné du temps. Mais le doute s'insinuait. Nos moments d'intimité devenaient teintés de questions non posées. Elina était passionnée, mais distante par moments. J'attribuais cela à la pression familiale, à ce clash entre sa culture espagnole conservatrice et notre amour naissant. Pourtant, une nuit, alors que nous dansions dans un club lesbien, elle a reçu un message qui l'a fait blêmir. Je dois partir, a-t-elle dit. Et elle est partie, me laissant seule avec mes interrogations. Le lendemain, au bureau, elle agissait comme si de rien n'était. C'était juste un ami, a-t-elle expliqué. Mais je sentais le mensonge. Notre relation, si prometteuse, commençait à craqueler sous le poids des secrets. J'essayais de me convaincre que l'amour vaincrait, que sa passion espagnole nous unirait. Mais au fond, je savais que quelque chose de plus sombre se tramait. Les jours suivants furent un mélange de joie et de tourments. Elina et moi continuions à nous voir, mais chaque rencontre portait l'ombre de ce mariage évoqué. Explique-moi, ai-je supplié un soir. Dans mon appartement du quartier latin. Les lumières de la rue filtraient à travers les rideaux, projetant des ombres dansantes sur les murs. Elina s'est assise sur le lit, les mains tremblantes. Ma famille est originaire d'Andalousie. Là-bas, les traditions sont sacrées. Mon père a arrangé ce mariage il y a des années, avec le fils d'un ami. Je n'ai jamais dit oui. Mais je n'ai pas dit non non plus. Je l'ai regardé, le cœur serré. Et nous? Alors? C'est quoi? Pour toi? Elle s'est approchée, ses lèvres effleurant mon front. Toi? Tu es mon feu. Océane. Mes œufs. Ils sont mon sang. Cette réponse m'a blessée plus que je ne l'admettais. Comment pouvait-elle équilibrer cela? Notre amour contre des chaînes familiales forgées dans le feu espagnol? Pourtant, nous persistions. Elina m'emmenait à des endroits qui respiraient sa culture, un restaurant tapas où nous partagions des olives et des rires. Un concert de guitare flamenco où ses yeux s'illuminaient. Écoute le cantejon d'eau, disait-elle. Le chant profond qui exprime la douleur de l'âme. Et je l'écoutais. Sentant cette douleur en elle. Cette dualité qui la déchirait. Un week-end. Nous avons fui Paris pour la Normandie. Les falaises d'Étretat nous offraient un répit. Le vent marin fouettant nos cheveux. Ici. On peut être nous, ai-je dit. L'enlaçant. Elle m'a embrassé avec une ferveur qui m'a fait oublier tout. Mais le soir, au hôtel, un appel a brisé l'idylle. Son frère. Furieux.
Tu dois rentrer. Elina. Le mariage est fixé. Elle a pleuré dans mes bras. Je ne veux pas. Mais si je refuse, ils me renieront. Ce fut le début des vrais conflits. De retour à Paris, je la pressais de choisir. Moi ou eux, demandai-je. Elle hésitait. Ses yeux emplis de larmes. C'est pas si simple. En Espagne, la famille est tout. J'expliquais ma vision française. Plus libérale, ici. On choisit sa vie. Mais elle secouait la tête. Mon duande est divisé. Puis vint la trahison qui m'a ébranlé. Un soir, je l'ai surprise au téléphone avec une femme. Pas sa mère, mais une voix intime. En espagnol. Te echo de Menot. Mi amor, disait-elle, tu me manques. Mon amour. Mon sang s'est glacé. Quand elle a raccroché, je l'ai confrontée. Qui était-ce? Elle a blêmi. Une amie d'enfance. Mais je n'y croyais pas. Tu me mens. Elina. La dispute a éclaté comme un orage. Tu n'as pas le droit de fouiller dans ma vie, a-t-elle crié. Et toi? Tu as le droit de me tromper, ai-je répliqué. Les larmes coulant. Elle a nié. Mais ses yeux trahissaient la vérité. Cette nuit-là, elle est partie en claquant la porte, me laissant seule avec ma rage et ma douleur. Au bureau, l'atmosphère était tendue. Nous évitions nos regards. Nos conversations se limitaient aux professionnels. Mais l'amour persistait. Comme un feu couvant. Un midi. Elle m'a attrapée dans la salle de pause. Océane. Écoute-moi. Cette femme. C'est mon ex. De Madrid. Elle m'appelle pour me supplier de rentrer. J'ai senti un soulagement mêlé de suspicion. Pourquoi ne pas me l'avoir dit? Elle a soupiré. Parce que je crains de te perdre. Nous nous sommes réconciliés. Mais les fissures étaient là. Elina devenait plus secrète, annulant des rendez-vous pour des raisons familiales. Je commençais à douter de tout. Était-ce vraiment l'amour? Ou une illusion teintée de passion espagnole? Un soir, je l'ai suivie après le travail. Elle est allée dans un café, où elle a rencontré un homme. Mon cœur s'est brisé. Était-ce le fiancé? Je suis rentrée. Effondrée. Quand elle m'a appelé plus tard, j'ai explosé. Je t'ai vu avec lui. Elle a expliqué, c'est mon cousin. Il m'aide à négocier avec la famille. Mais le doute persistait. Notre relation devenait un champ de mine. Chaque mot un risque d'explosion. Pourtant, des moments de tendresse nous unissaient encore. Une nuit. Sous les étoiles du jardin des Tuileries. Elle m'a déclaré, je t'aime. Océane. Plus que tout. Et je l'ai cru. Malgré tout. Mais le secret enfoui grandissait, menaçant de tout engloutir. Le point de non-retour approchait. Elina et moi naviguions dans un océan de mensonges et de demi-vérités. Un jour, au bureau, une collègue a glissé, Elina parle souvent au téléphone en espagnol. On dirait qu'elle cache quelque chose. Cela a ravivé mes soupçons. J'ai décidé de fouiller, pas fière, mais désespérée. Dans son sac, laissé ouvert, j'ai trouvé une lettre. En espagnol, mais j'ai compris l'essentiel.
que rida Elina. El boda se acerca. No decepción a la familia. Le mariage approchait. Confrontation inévitable. Ce soir-là. Chez elle. Dans son appartement du Bastille décoré de posters de flamenco. Je l'ai brandi. Explique ça. Elle s'est effondrée en larmes. C'est vrai? Océane. Le mariage est prévu dans 2 mois. Mais je ne veux pas. J'ai hurlé, alors pourquoi ne le refuses-tu pas? Elle a murmuré, parce que mon père est malade. Si je refuse, ça le tuera. La révélation m'a assommée. Son père, atteint d'une maladie grave, tenait à ce mariage pour sauver l'honneur familial. Elina, déchirée entre son amour pour moi et son devoir filial, avait choisi le silence. Je pensais pouvoir tout arranger, a-t-elle sangloté. Mais pour moi, c'était une trahison. Tu m'as utilisé comme échappatoire, ai-je crié. Le cœur en miettes. La dispute a dégénéré. Des mots durs ont fusé, tu es lâche. Et toi? Égoïste. Elle m'a raconté son passé, en Espagne. Elle avait aimé une femme. Mais la famille l'avait forcée à rompre, la menaçant de déshéritage. J'ai fui à Paris pour être libre. Mais le passé me rattrape. J'ai ressenti une pointe de compassion. Mais la rage dominait. Et moi? Dans tout ça? Je suis quoi? Un passe-temps? Cette nuit-là? Je suis partie. Claquant la porte. Les rues de Paris défilaient dans un brouillard de larmes. Comment avais-je pu tomber amoureuse d'une femme si divisée? Le lendemain, au travail, l'ambiance était glaciale. Elina essayait de s'excuser par message, pardonne-moi. Mis à mort. Mais je l'ignorais. Blessée au plus profond. Puis vint l'inattendu. Une lettre anonyme arrivée au bureau. Adressée à moi. Elina te ment. Elle est déjà mariée. Mon monde s'écroula. Était-ce possible? Je l'ai confrontée publiquement. Dans la salle de réunion. C'est vrai, ai-je demandé? La voix tremblante. Elle a nié farouchement. C'est un mensonge. Probablement de ma famille pour nous séparer. Mais le doute s'installait. Enquête personnelle, j'ai contacté une amie commune à Madrid. La vérité éclata, Elina n'était pas mariée. Mais elle avait accepté le mariage pour financer les soins de son père. Elle t'aime. Mais le devoir prime, m'a dit l'amie. Phénomène de rage et de compassion. Elina sacrifiait notre amour pour sa famille noble. Mais dévastateur. Notre prochaine rencontre fut explosive. Dans un parc sous la pluie. Nous nous sommes affrontés. Comment as-tu pu, ai-je crié. Elle a répondu, pour sauver mon père. Comprends-moi. Mais je ne pouvais pas. Et nous? Notre avenir? Elle a pleuré, je ne sais pas. Je suis perdue. Ce fut le climax. Elina avoua tout, son ex en Espagne était impliqué. L'aidant à naviguer les pressions familiales. Pas une trahison amoureuse, mais une alliance secrète. Je n'ai jamais cessé de t'aimer, dit-elle. Pourtant, cela ne suffisait pas. Je sentais la fin approcher. Comme un flamenco qui s'éteint. Les jours suivants furent un tourment incessant. Elina et moi évitions tout contact. Mais le bureau nous forçait à coexister. Chaque regard croisé était une lame. Un soir,
Elle m'attendit à la sortie. Parlons, supplia-t-elle. Nous marchâmes le long de la Seine. Les lumières des bateaux-mouches dansant sur l'eau. Je vais annuler le mariage, annonça-t-elle. Mon cœur bondit. Vraiment? Elle hocha la tête. Pour toi. Pour nous. Réconciliation fragile. Nous passâmes la nuit à parler. À pleurer. À nous embrasser. Elina raconta son enfance andalouse. Les fêtes où le flamenco exprimait les passions refoulées. J'ai toujours été différente. Mais la famille m'étouffait. Je partageais mes peurs, j'ai cru te perdre. Pour la première fois. Elle semblait résolue. Mais le destin frappa. Un appel, son père hospitalisé. En urgence. Elina partit pour Madrid. Me promettant de revenir. Attends-moi. Les jours devinrent semaines. Message sporadique, il va mal. Je dois rester. Le doute revint. Était-ce une excuse? Puis. La trahison ultime. Une photo sur les réseaux, Elina. En robe blanche. Aux côtés d'un homme. Le mariage avait eu lieu. Mon monde s'effondra. Rage. Douleur. Incompréhension. Je l'appelai. Hurlant, pourquoi? Elle sanglota, pour lui. Il mourait. C'était son dernier vœu. Explication, le père, sur son lit de mort, avait supplié. Elina, déchirée, avait cédé. C'est un mariage de papier? Océane. Je ne l'aime pas. Mais pour moi, c'était la fin. Tu as choisi eux. Elle pleura, pardonne-moi. Je raccrochai. Brisé. De retour à Paris, je démissionnai. Nouveau départ. Mais Elina revint. Suppliante. Divorçons. Soyons ensemble. Conflit intérieur, l'aimer encore. Mais la confiance perdue. Trop tard, dis-je. Dispute finale sous la tour Eiffel. Pluie battante. Je t'aime, cria-t-elle. Mais tu m'as trahi, répondis-je. Pourtant, au fond, je comprenais. Sa culture, son devoir filial induant tragique. Nous nous séparâmes. Cœur en lambeaux. Les mois suivants furent une reconstruction lente. Paris, sans Elina, semblait fade. Je me plongeais dans le travail. De nouveaux projets. Mais son souvenir hantait mes nuits. Un jour, une lettre arriva, Océane. Je divorce. Mon père est parti en paix. Je suis libre. Mais sans toi. C'est vide. Rencontre inattendue. Elina. De retour à Paris, m'attendit devant mon ancien bureau. Donne-moi une chance. Nous parlâmes des heures. Elle avoua tout, la pression, la peur, le regret. J'ai trahi notre amour par faiblesse. Je confessai, j'ai été dure, sans comprendre ta culture. Réconciliation graduelle. Nous recommençâmes. Lentement. Ballade. Flamenco. Rire. Elina affronta sa famille, affirmant son identité. Je suis lesbienne. Et j'aime Océane.
Soutien inattendu de sa mère. Touché par son courage. Notre amour, forgé dans le feu, devint plus fort. Haut et bas, mais honnête. Catetuk non VN, nous vivons ensemble, célébrant notre union dans un Paris tolérant, mélangeant passion espagnole et liberté française. Le secret enfoui nous a brisés, mais reconstruit. L'amour triomphe. Avec ses cicatrices.